Thempa loupina aphon thei le, li ding nang le keima Pakai loupi. Naho phongdoh louva iham. Ka lolhinna, ka damtheina, ijakai hi. Ama a kon ahi. Eipeuvinte ama koma ithum chan chu. Nitin a chate thumna le taona ngai hi jing jing. Eiho dia Alpha le Omega ahi. Kekhat in loi le pai toh, sunum, sunung sanum in, nangma thetlam jona mang tamtah um ahi. Ahinla tujan in nangin, Pa Letmang, na Samsai a kan, keiho company hi Tuso post. Ilangkai a hi auto gam kichi. Ilangkai a hi Nagaland to gam kichi. Akim lai ta chu. Hilang jong ka vat kol, hilang jong ka vat kol. Keiho company. Dia ta company. Chule tua abanin tu, kang hosa 1994. 94 gal boi a konin, aban banin, hung kitol, hung kitol, hung kihol jong, kong kitol, direct chenna ding kana khu jong, Singngat hu kana pha sa, Singngat Tharo veng a kong chu, Singngat Tharo veng a kona aban bana, hia chu chate ho. Aban bana lekha sim thei, kana chu, Lamka lang hi hung kinai ta, town. Hia chu aban bana ka u te ni hung chenna, aban in kei kong chenna, aban in ka nao te ho hung chen ti chu kong chon chon na, kong kitol tol na, Singngat hi kan dalha kit lou ta. Singngat a kona Chingkon, Chingkon a kona Phailen, Phailen a kona Hill Town, Hill Town a kona hilai kam chu e. Nahet deu chu. Kei hi, uili chom a chom kahi. Kei ta te chenna kitup lou, akhoh dan chu na. Ka address jong aboi aboi. Sepai ding ding sana akhoh dan hi na. Address ikhel, ikhel, khel aboi aboi. Khuya ka history ahilou le, thusim lampang pang a kan seina thi chan chu. Chule, inchen khochen veng, khochenna lam, inchen khosahna lam ahin, keiho jong hi hahsa ta mama veng. Hichu mi ka pha jou pouve. Tahsa le lhagao, ani gel in, ka kipah jou pouve. Hijeh chun Pathen lungsetna te ho, kidang mama ka sei jou pouve, ken tah sei ding. Adeh seh in, keima chomtah ahin, apana, kaji kacha hin, ka lungset. Tuni chan pha chun le Pathen lungsetna te ho, ka sim ji teng le, ka kipah mama jing. Hia chu, ipi na jong le thil khat ka mu a le, maicham hi le ken thil dang le. Adang ma, ka mai chu, hichun tu chung, Warrant officer kahi chun, warrant officer mei mei kati. Hiche warrant officer hi, ipi ham, reng na, simlou tabang khat in kana nei uvin na. Kana kipapi behseh. Ana, night soldier kahung promotion kahung kai chun. Promotion kan dal hi. Teng ta hiche lai a chu, rank pi ni kimu na. Hiche lai a chu. Basically, 55, 55,000 jing chu. Ahile, hiche ho tabang chu kimu thei kha le chan chu, boi changa kihong cadre class kan bol a. Gu chu ta ka het lou sun sun a sul ya na. Imu lou hi le la, lekha kan sim. Ahi chi dal na chu. Yan te le, nam sunga, i unit sunga, i lunggim, i lungkham na te ho, seina ding ei mi koima cham lou na. I senior ho jouse la, ipi ham khat sei nge ti le la, ei sanga kho jo na. Cadre class bol boi ti jong la, bol ding koima cham lou. Senior la hi ma lou. Promotion dal um lou. Aboi, aboi. Chu chu ka ngaito le, ipi ham khat. Kalungsung tong kha khat um phat na chu, khat na kitip in. 18 Assam Rifles sunga, asi kakipe masang sia service kangah lou ding ti kitepna khat. Pohnatna khat kanei a cha sung kipan kahin na. Bol le tisa kan bol. Kahet lou jong chu hetna teitei ding. Sun le jan a imu lou be. Na, imu lou chu, imut kham lou hel hel na hi class kana bol. Ahinla, Pathen lungsetna class lou min, class khat bei bol a chai kan pass jeng a. Kei class khat ni, ni vei vei kabol e. Khat vei ka fail jeng na. Ka thah pet ke tak cha ba. Iti kol hon hon jel a, jol thei la kin iti ka jol la da. Ti khat chu na. Ka kithah pat ken class khat hin ni vei vei kan bol e. Ya chu masang lai. Tulai khang in kisei doh ana le ni ni sa de sei doh da tang ka ni. Ai te chu better class o kong pass to win na 2020 lai sia kan. Ka gel gel ka kinepna. Kan tup ding pa chu ka mu ta. Ka mu ta le, ka mu masang jep chun iji MSCP pa hi 1, 2, 3 na, 10, 20, 30 pa hung leng ro ta. Hung leng ro lai lo kibe ta lou. Na, lo dan na chu. Tua hi night super ka kibe ni chu ken. Hoilang sum kibe la mang sang, Jesu Kolom party ka sang 40 ka liu. Na, abana, sibila ka mi ke sang 40 ma ka liu ke, isa to. Na, Jesu Kolom se se, abana, ilanga party hi, company a party hi, MT a party na, hey. Ajim lo hi se, cover ka bolna ding hai, service hi, um na lai kum 10 bet ke to le na, cover jo na. Iti chu hin promotion kan mun le na. Kan mu chun, ale kei kipana sang sang chu, insung mite kipana ya, hung len jo na. Ka u teni, amani hin. Program nai su la nu, i kinepna, masanga ini tao tao na te ho, tua na ga so he, ho poi, i bol de ve, keini ka loppi ding na ne tin, ka u teni hin, Tuibong a thupi tah in program i sem pe in, i sem ni loppi ho ni. Tu chunga vang hin tu vang ka lop hi ta. Ai, kingai jong le, ai lop la, ai lop la ta pha lu jia ki man cha. Tin chu, dam na, ti la na. Ai, pen chu, oi mo ti chu. Mai cha me. Jong, ta se chu nia ka kipa ni te ho jong, ka ni se. Tuni jong a velin, tuni promotion maicham ahi jeh in, te, in lungset in, tuna te ho ka jo jo ji hi chun, Pathen min, teni chu a velin tunin kipa thu ka sei kit ding e. Jong, tun jong, Pathen in damna eipeh u le. Service jong hung kitong in tin ka service tohna hi, tua hi kum 38 ka toh ahi tai. Ka kum hi kum 56 ahin, ka kum lama kisem a le kum 4 ka nei nalai service. Na, ka service kum 4 ka toh le kei ka kum subedar kum 5 ka lhin chet ding ahi. Nai subedar, kya bolte, subedar major la ding ahi. Ka kum alhin le, ka pension ding le, ka service kichai le, promotion ka take up na ding a. Kitoh chat ahi. Hita ka khoi pha jep lou chat ahi na. Ka pha, kigei thei jong hi na. Khopi la, kei vang mi pha chu, vang pha chu nung pin ka hi ka kiti. Kei banga hetna chihna neilou hi khat in na. Ito tunia, ahsi ni kipe a, mi ho jousen. A khuto, i ta khum ko, i khuto ta tong ni ka, jana hi na. Civil a, khosung veng ma chu, khuto ta khum ni ti jana. I piang ka kita to de na. I ti jana. I ti to mi sil jana. Jana chu ka chang ding ahi vang na. Kisun lana khat anu, mihem hina na. Hetna chihna, akinei lou jeh. Tulai khang, chapang ho. Lekha sim thiam, lekha thiam ngan mi eta. Hiche command control post. Pui dan dan chu. Mi i sei masang e, ya ka het masau na. I sei ding sang na, in chang khat sei le, amon chang ni sei ta na. I ti ju e, na, a ho dan dan chu. Ya chu chu tau. O hi, a ta Tilou defense nei ta a, na, command control nei ngai. Tilou le chun, i kisei bu na khat ka sei chu, kijum jing. Na, ei sang hetna chihna nei jo, chu sei vai ho, ya ka he ve lam ho. Ya chu mo a bo ei, ei sa sa, kihi ya chu. Ya chu tulai a chapang command control thu kitam sei lou. tam sei le kisei khel ji. Hiti le, hiti le, cheu bou. Na, bou tha tha na kibol lou le kibol khel ding hi. Chu, hiche program, service toh sunga jong, tuchan pha chan gei a jong Pathen damna eipeh a, eihuidam jong a, eihuidamna chunga, tunia hi insung maicham sem ding hi important kasah u na tunin koi. Maicham, promotion maicham sese sem ding chu kati kit na le. Ia, birthday jong, birthday jong chu khat hi chan, kimang kha lou ti la na chu na. Tuni nikho hi katup tat na. Houbung a jong chun maicham chu kana sem tan. Ahivang hi, sem ba hi chalang thu chu kana sei lou, ni ji chu, ajeh khat nei. Aum jeh chu, ka birthday nikho, katup jeh chu, thipbeh a kana um le, tu hi, tuni hi, hitia hi bol lou hi. Hiti chun, Pathen thangvahna khat seh louvin, ni, na, ni louvin thum, na, hiti chu Pathen mi lungsetna ho hi isim a le, kisim sim kong, sim tih le lou kisim. Hiti chun, Pathen in ichunga thilpha khat bol teng le, isim a le, abana jong sim ding eipeh be e ti hi isumil lou diu nang kan ti nom uvin. Ahi chun, tuni nikho a phat chomcha kahoulimna chu kachan chu hin tin, chule kanu in ahin sei chu, ijakai kan ngan sei ahitan, kei sei chu alam chom ahin, chujou teng le, Min Baghel hen lang le. Siddharth Mata, lou thupi tah le, loupi tah le, bol a kilom ti hi atam. Ahivang kei jong chu chong chu bol hi ahi na. Hijongle, ijakai, min koi hijongle. Chu lou, gol gol he poi ti khat chu. Aum in nei le na. Hia chu, kana jo lou ta. Hia chu, anem thei pen a, dam thei pen a, na itoh ha thei kiti chu damna ahi kati a. Hia chu, poimo chu lou, poimo pen a maicham chu poimo ahi. Tuni nikho hin taona kangaisah chu. Ka service katohna te ho a, Pathen jal a, command control hi ta kabol thei a, mite jal a kachan a, chule kei chunga, kachunga kasap leng te chunga, lungheina kachan a, Pathen tamtah pension kahung pot a, chule pension kahung pot nikho chu teng le, teng le, tuni nikho bang hi kipa maicham Pathen koma isei thei ding jong, taona kangaichat ahi. Chu tin chule, keima. Ji le cha lou a kihing thei lou. Ichangseh a kipha thei lou, so, kaji kacha te jong, ka insung te jong. Pathen jal a, dam lei lei a, inchan khosah te ho. Ang lou va, chate lekha simna hen lang, chihna themna ka holna hen lang, leiset tahsa, lhagao, ani gel a, ijakai kimanchah te ho, Pathen mupuina chan theina diuvin, ang lou. Chan theina diu jong, taona kan ngaichat kit uve. Chun tin atopna tuni nikho in. Anu kha ding amasa, kamasa sa, amasa ding kanu kha sa. Atopna hi. Ja um ta, inu te ho, kum tampi, ipa te ho, kum tampi pi hi tauve. Amaho jong tunia insung maicham a hung lhah thei. Kagel a. Vang phari sat kakisah. Hilang te ji le ve mun chom chom a kium te la adam mo ji te um le na. Te so, ilungthim um lou, ilungthim kicho te. Ahivang, ibol thei dang um lou, Pathen koma taona ahi u. Ithei toh sung taona, kimang ji ne. Lunggimna jong tam e. Ahinla, lunggimna te ho kona Pathen henga itaona te ho. Kitah tah e, itaona te ho. Malsomna eipeh uva, tuni nikho ahi. Itaona te ho jal a, inu te ho jouse, ipa te ho jouse, te so jong. Tuni nikho hiche insunga, achapa ho, atute ho, achate ho, moute ho, insunga hi, tuni nikho Pathen thangvah thei in, mihem hi, seikhel seival, kingaidam te jou le, lho, tui hi jong le, kini kagop ding jeh chun, cha le neh thei kasem un, chule ket jong kasem un, atopna le, chu, kat diu chu teng le, cha le neh thei neh diu, ket jong neh diu de. Koima neh lou don lou a kile louvin, bonchauva, kam thei soh kei ding in, adei. Keima phat chan chu tan, kakipah e. Kalap la, akit alap la jong um dan e. houlim nom ten ten jong um mai thei in ka ngaito in, kan thah hon ding ahi. Poi hijongle, nilhah a, insung, in neipa lolhinna chung le, abah tei nikho a houlim nom aum kha ahile, phat chomkhat houlimna phat le hon tin, tin, tese hon jong. Kanu jong ahoulim nom, kanu cheni ahoulim nom jong, ahoulim tin. Adang jong ahoulim nom jong ahoulim in tin, chi masang chun kei loinu in tan in tin, houlimna aman hin tan in tin, ama hung kichai le, abana houlim nom le, abana hung kithao te. Tamna ipi, Pathen masapen in kathangvah e. Chule, tuna hi, kou jong houlim thei. Timing hian a. Ka ti ti dan ka. Chan geiya, Pathen in mihem hinkho hi tuimei tabang ahi. Dei ten sepai hinkho hi thina kinai, kinai jong le kinai dehsetna umdan kum kagel ding. Hijongle, sunga Boipa, sela promotion an pa nan ka kipah. An jong jong neo khat se pa. Thinghang lang pia pan sa. Mi hong kam ni. Toi ka on chu. Ka china ka thina. Promotion ka mun na ting ang. Ang si ka si te pa ka on. Ai bang ko ka thok kan ka ya kan ha pa kan hi. Ya thusim mo si si si. Kidang ta. A si khat an kive chung hin. Kei neo ka kipah behseh hon e. Mi hin gel dinga chu imacha hilou, kou kou kipah. Ahivangin tuna keiho insunga dingin ham tam kasa mama, mi a dingin imacha hilou. Keiho a dinga vang chu kana ding hichan tia, hichan ama. Ahetna chihna chihna imacha hilou, hichan. Puipa Pathen hi chihna. Kan kipah behseh hon e, ka. Ken khat khat a thahna, ta chu. Kipa maicham, ani kisem ahi. Hiche hin, houbung, weekend bu hong kan bu, pastor chu hong nasatah, tuni lhah lhah a ka gel ko chu. Pastor Nunthang hin nasatah hi, taona, ana manpi hi mama hi. Hiche ka ngaito a le. Pathen in i taona u hi athon in akoi poi. Hiche, asi khat anu chunga kipa maicham kana sempi u hina. Pathen lhacha ho nasatah in taopi a tuchan gei an pui galkai a. Apana tu chunga asi ni chan gei hin nga pa, hin nga thei pa hi. Pathen in ichan gei a lungsetna mihon ataopina hung a chunga. Athon in ampui ti hi tuni khan kasei nom ahi. Hiche u kiu hilouvin, tu chunga hi kagel kha nom. Amaho, naote ho katalam hin, kibol kha ti ahi sin. Umang, promotion ahi ti kai heo. Sum le pai jong. Ta hi, aleu le tampi ani. Pa ang kipah na. Ale sum le pai lutna hong gel, lungkham kit tho. Vanga chu, thina lo hin ko ko la pha he. Thina ko pa ni ta ni. Tu chung hin ahi. Ahung hana, promotion ani thei a le chu. Kipa maicham na hin. Tuni amani ni kisem ta kei ni hin. Neilou tavang hon lang. Themkhat na vah le tavang lang hin tu chung a. Kabol kit thei hon. Bol long kibol nom hi. Ahivangin. Iti ham tukum sung hi adammo ta behseh. Kisung mo se sung kei jeng ta mo hi kadam thei. Tulai hon da pala ti kakijan lai tai. Deidan bang cha in kagel hon bang in. Kakipa nom hi kasoh hon ni la phamo kasa. Hijongle. Kipana maicham chu lentah jong, Pathen a dinga na. Kipana neocha jong. Pathen a dinga hi hi ta hi, i gel diu hi ti. Kipa mama, mama. Hichan dia mama. Kipana maicham. Nangma nahin kihonna, sah le lhanga, na ngailut chengse nei kou khom uva. Hiche maicham, i ngai khom, i kipa khom uva, Pathen in na mapui jing in tin damna le, i khol khat, na pen tin, hiche sanga nung abana hi Pathen in hi na thil ahi mo ding macham poi. Apia lai hi promotion na mu be kit thei nalai ahi ti, lungsim a i taona u ngaichat u ahi ti kasei nom ahi. Chu keu hilouvin, hiche hichan gei nan sa. Kimboi jong hi kapahcha mama e. Langkhat a sei a tu chung jing a jong hi. Ama Ukhrul lang te a um. Ama le chapang hon a ga tala, um kit. Chai ta hi thei thang le ahi. Kihou insung le ki um ahi. Iti hitam hiti lai a ama chapang ho sese. Ani ta, cha ni. Lekha simna na lolhinna amu a, tin apan lolhinna amu kit le, promotion amu kit. Hiche khel a phatthei ichan nau na. Koi am tar ham Pathen. Pathen thangvah lou thei ipoi. Kasei doh nom ahi. Pathen in na mapui jing tahen lang. Hiche sanga, koi jo le koi jo na mu thei mite chihna le themna ho jeh a na lungneo, na lei lou. Ka um behseh poi ti chu Pathen nang lama pat na. Ijakai jana, ijakai a vaihom them theina jong Pathen in. Ka lungthim a kineppi le ka tao khat. Tin, imacha hilou beh te hi vangin, mihon, nang sunga, akhuto ta mei mei jong, eu chan bol thei thei ahipoi, Pathen min lungsetna chan thei ahipoi. Hi, ka kipana le, phat chesa le, Pathen in eingailutna ho, chomcha kasei le, um, chu kasei te, chan chu ta te. Hallelujah, Pathen thangvah in, kipa um kasan, loupi kachai. Kimboi in sung le, kin le bong in, imacha, bon u pon jong le. Alim ko ai a, hoi kasa behseh. Ai le le hoi lou hi. Tung ha ni le, hoi ha ni. Kita bong hi hoi pe. Pathen in, damna peh a na tong ding thei a. Hitabang a pang, ano thei a hin ko man thei. Aloupi dan ho le, aman tam dan ho. Tahsan a hinkho aman jeh a Pathen in ataona teu asanpeh a damsel cha. Tong jing thei le, mu jing thei a. Apanna jong tang jing Pathen, pha lou beh a hinkho aman jeh a Pathen in. Tuni chan ho dam theina, Pathen thangvah in. Ka kipah behseh tuni ha, hitabang hi, mipi dinga, keima hat lou pen, hasat pen hijongle. Ka kipana jal in, imacha bol thei jong hijongle. Mihing akihi jeh in, i kipah behseh le, lunggel khat jong akinei thei ding. Hitabanga hinkho mang thei a, hiche insunga, mama min na, tua chate hi na ma jo a, sikul a kaisah lou kei ho ka gel le. Pathen loupina ho hi aman tam man. Lou nei jongle, achate ava, hitabanga hinkho man ho hi loupi kasa e. Ka kipana jal in, imacha jong bol lou hijongle ka chate nin, a u tu pon hung silpi hon le. Isa jam. Amen. Ka het lou ven ka. Bebe, hiti kha ti lou men wa ti kana. Keinin hitabang hiti insunga mama nginna, hitabanga hin ko mana. Jongle, hitabang hin masa, nalam lam pi ho lam ko na san. Ajeh chun kakipah be. Pathen in, kumpi tin, tua kitana, atoh athamna, achena ding ahi. Pathen in lungmonna pen tin, atohna ding. Madam sel chan tong ding the kum lhung kei in, Pathen in lhagao in umpi hen lang. Duty adinna jong Pathen in umpi hen lang. Sai. Naman dia man lo. Naman ko na. Te ho sa, sa nga te so lo kipa ji. Chun te so hi kei chun ya ka a chu mo to to diu tam kati le. Te ho sangin thupi jo jo seidoh. Hitabang te si chi, te si pha ini hi, i vangpha uvin, i hantha uvin. Adih hin te si ho hi ngaito hen le. Tuni hin, adih dih hin, kanu jong hi avangphai kati nu. Mi bangin houlim gege, mi lah a thusei bol thei hih jongle. Pathen in hinkho apeh pa hi hung che, hung che a. Kanu hinkho dih dih hi, hiti le thili tam ti hi. Tuni chana dam dinga hi kanaote jong kidong jongle tahsan lou ding hi. Tuni chana kanu nei dampi ding ti hi keiho a kalungthim uva umlou hi. Ahivangin, iti na umna hen lang, iti thu um khu gim hen lang hijongle, Pathen in atepna nikho chu alhin lou jeh a chu dam jiji. Hitabang hinkho genthei tah anei ahi. Ahin kapa hi na beh lou. Kapa hi na behseh lou. Anet jong kahet kha behseh lou. Ahivang ahung net net chu ama hi ahinkho bei jeng ahi. Kapa hi thi phat jong hi nailou. Kitile, eima gel, eima se le pha hetna chu. Kapa hi athi phat hi nailou, athi hi kiti ahi. Ajeh chu mite si asang kang hut hut na dam jong tampi um ahi. Ahivangin, kapa hi ana, ina beisan tauve. Kanu joh masa dinga kaina gel u chu kanu jong tuni chan chan hin eidampi uve. Achapa, achate lah a mamang ama lolhin ho jouse jong amu e. Atu jong tamtah amu. Tu amu ding sese akimu chai. Kapa hin akimu chai lou ahi. Hichun kanao lolhin jong kapan ahe tapon. Kanu bou akihe, amit a akimu ngai tai. Tuni hin, ipi hijongle, kapa anom te hijongle, kapa neo um nalai tin. Chule, kanu neo adang nalai. Tuhin pa khat bou kanei uvin, nu ni kanei uve. Keinu hin, kanu neo hin. Amaho thum bou bou hi insunga, kapa khanga dinga, amaho thum bou hi kanei u ahitai. Khang kiphatchet ding dan kahi ve. Hijongle tuni chan chan in kapa neo jong damna anei jin. Achapa mama lolhin jongle akipah thei jin, ahung lha thei jin. Kin le dong kanei jongle pa hina a, atou lele thei, pa kanei thei jeh a jong Pathen kathangvah ahi. Chun, ate naote ama jong hin, tu acha ahin mu tou tou tan, tampi ahin mu kit tan, Pathen jal in. Ipi hile, tuhin, ikikhop lona pen u chu maicham ahin, maicham a dinga chu Reverend Pu Khiminpha ahin, tuhin aman apha hin kila intin, hile pa amin ti. Pathen damna eipeh nau chavei ni, Pathen thangvah hen lang. Achang sima, kalungdon na ta khat. Promotion na kimu le sum a kile ve ti chu tunin. Promotion na sum leu lam he kha lou la. Ya he. Acha, kei de wa thu kei da kai ti la sum na. Na, sepai pang na, star be kha lou ti wa he le kha lou ma hong ta. Hello la jong, a kya ho jai, hung kai hi jin jong, chung a kipa thu kan sei. Amin, police lang hile, SI ding hin. Ti lang arms lang hi, jam ti min sa ke thi me mun hin. Na subedar jamadar, beda hin pi pin nai, de pi pin ti na, ke thi lou hin. Subedar hin, police lang hi ti na, SI ding hin na. Kipa pi dan chu kan sei hin tin. Da sei khat. Akum a lhin ding chet le, akum a khal le, promotion amu ding chet le, amu ding kon chet kana pension ni. Wa chu mai, lai na tho da. Na pa na hi kya bola ngai te. Om ta kum ni. Na pa na to de. CO pa le, CO pa le kala che. Ang vai hop ding le ni. Ya, post ai cha, tu ai si ho, hung kile sa jong, no, wan hung lo ye. Yan lam mo, ni, na, khaman pa, kala ba thu pu le ta na. Na kala lungthim phalou va che, kit ta ma kimuto lou je. Ni, chen ba ya. Apoi intin, di dai tabang kala, ali no, no, neo kala hoi. Iti se da, no, ha, ha, ni. Chun ma, chun hung pon ding vin tin. Vai kin ni kop ji vin, Bible chang mun ni sim ve tin. Ba dia ding in, Sam ni bul 90 na, chang 12 na chun. Hijeh chun, chule lungthim ka bom uva, ka hinkho niyal ka sem theina ding neihil un, ati. Chu, ati ni chihna pi ji ba kum sim thei hin. Tin chihna pi lou, Pathen min a, hilou ho sese hon, mo hon na pi ni ko jong khet lou ita. Yo wan khet thei lou lai ji vin, ve ni pau theng ka. Ani na, tuni, promotion hin mo nau, pali sanga lang hung te jong le. Ni, sung ba cha, Supreme ho, hin ko kom ji vin, Bible chang khat. Sim ka tin, Proverb bung 13, chang 19 na chun, deichar khat molso hi, hinkho dinga, hung ni chin, be jeng ahi, ken suna ko ken ta ko pati bu kin la. Kipa um in, Paul a hi, 38, kiti a hi, nei thoi te. 38 sunga, kei ton ta hi kisim le, ya, Pathen ti kai dia le ka hung. Kei ta ha le, kei ma ngap sa lou he de. Yen te le. Chin hung pi kha le ta na. Ya, chu. Ba khat masang toh lang nei ven constable a pension ho le, RPO a pension ho thola thei bou mi ti ve. Ya siam te le. Ya toh ta ta je wa mo ti ba ya ni. Ta he jam ma. A kya bol dia. tabang star khat in kibe a, tua star ni in kibe chu kita, thilha mi pao kisei le. Tuni thauvin, abana jong pension chen dia Pathen khodamna tia, abana jong, an tohna jong small lou hela, ta ka se bang jali jong, din jong lou, neo lou hi ngai lou, kala kana hi, hung vaipo ding hi, tia lum ta ka hi a chu. Aman asa sa lou, he poi, ti he da na vang chu, to da na jong. Ema hah lai tah kiti ham, chung noiya, ala hung vai ho noiya chu hah lai tah hin chu asei khat chu. Kum 30 masanga lekha nasim lou, tua lekha them tah tah, lu lou kiti ho. China thil nga chu sang de, me vang la. Protocol ri ya chu le, mi senior chu senior hin, na, chu. Chu thupi tah hin poi, ti chu ka sei nom e. Chu na phat ko ni yen, te chu na pi a le, thu ten chi khat um nante ti chu. Na, ni pa chu na pa sei hen lang. Sei ma bang ven, tampi, na sei be da tam la te. Pathen in damna pi a, kum 50 la kum gu. Ni, te damna pi pa gu. Ka chin chen ge mo the ni. Ka service jong, ka bol chu, ka te mo pui jong, ka ni na. Ma cha mi sim hi jin. Ke ma. Ka ni te no, ni pia na lungthim chen ke thong dun la. Ke ma. Ka pi le ma ke. All of the little channel Pathen. Nga panai la ya, ne pa. Ole khuma. Ama Pathen mo ne la pa pa. Kuma sin na de ma. Pa kum 50 la kum kum na. Ya service am bola yang pa pa. Kum 30 la kum ke na. Service bola yang pa pa. Kata bola chu. Promotion line a ding Pathen. Ama dinga promotion amu na chai jong me ke ding seiyin. Jong le nangman Pakai. Tuchan geiya nangman nei pui uva. Tuna maicham sim tia nei koi jeng ke pa ve nangman pui uva thangvah uve. Amen. Addition kum 50 le kum Pathen tah kan Pathen. Ni min no len Pakai. Service tum geiya pension ni hin. Kum 4, kum 5 ti ho hi mu a dei tan, chuka em Pakai. Ni min em Pakai. Ain khu nangman. Ni khuling keiya ain thei ni dingin, na pen nga chang ka tao na hi. Ito na nin Pakai, a service jong, ita chu Pakai. Tua promotion hi hema. Kivaipoh ding jin, ti jin, an seidoh in, ahinla. Nangman pha nasah le chikal a jong hi Pathen. Ta chu, promotion namu thei nalai ti jong, ka kinem Pathen. Kal a government natoh gon ham, Pakai in khia thei nalai ti jong ka gingcha uve. Jong le ipi hile Pakai, che toh ahi. Hita chu, che a reng ding jia, promotion ding jia, atoh nau nangman. Vannoi leiset khantou masa ding jia Pakai, hetna chihna. Sam ngai thei inte, hijongle nangman hettheina pen lang. Hetthei lou um teng le nangman Pakai, hettheina lungthim napia. Geldoh theina lungthim napia. Chihna lungthim nape jing ding napen pia chang ka tao nahi. Ahi ding in Pathen, government service bol kiti ho hi Pathen. Hitabang, hehsetna, tia Pakai hin khulen tampi amen. Hehset jia, engset thangset jia, natohna chavei tampi amen. Pathen hijongle tunia sopi le ma hi. Nangma Pathen bol nia Pakai. Pension cheng geiya Pakai. Suhmo nom hela. Nangman. Nang kivopia, nang kivopia ding dan pen ka chan ka tao nahi. Pen chan tuna pan Pakai. Mihem hi nolin. Lhahsamna, gentheina, jeh hin lungneona kanei nei thei hi, ahilouleh phatlamna kanei nei thei. Hijongle nangma Lhagao Theng, kapu David, napen pia nakithopi bangin nangman thopi dinga, nangman Pakai napui ding dinga napen pia chan ka tao nahi. Hiti ding tabang peipang ho hi, thal le hel toh, kuma hi, galmite doa, kuma hi. Hitabang ahi ti Pathen nangman. Galmite a kona nangman nahui dinga, mikhalou a kona nangman nahui dinga. Hitabang ahi Pakai, galmi a kona che ding nangman Pakai. Kapu David banga hi, nangman galdona nape ding ding napen pia chang ka tao nahi. Hitin Pathen ka tao nahi. Pathen sa Pathen na konin Pathen. Hichun, dikhat chang te ho han lo pia. Ania chate ho, yarim khat Pakai. Hinkho, mi hin no lim chang kim jo hi ang le. Ama ding kham kim mo kha le mi ong ta ji dan mo pu thangvah e. Neo lai ho jong hi Pakai, ta chang ta kin le. Ama ding kham an kher uva. Nu le pa, ban kha ken kha, hin do jo thei le, hin hu jo thei ni nangma. Chate jong phate bol ding hi ka tao ni hi. Ahi ding Pathen in chunga Pakai thu le la hen lang, mi jouse lunggel ngaito hin mo pu, ahi neipi jong Pakai. Hitia chu nangma nang kithopi a, hitia chu nangma na theina, ahilou le, hitia chu ji le chate pa mo pu nangma jo ding te ding ni ti ding tu me na pen pia cha ka tao ni hi. Ahi ding tu ni Pakai, Pakai. Kum 55 cheng nang pui bangin, 57, 58. Ahilou le pension cheng gei nangma hin kiboh pi kit in nang gei le na pen pia cha ka tao ni hi. Service promotion mu toh lana. Nga pa tu ka se ban wa yo. Promotion mu toh lana. Ayen nu ya Pakai. Toh tham na jouse ni bang ta toh jo thei ni. Chin lungthim hi pi dingin, ka ben hi kong tao ni. Lakai jouse tu chani pu le wa pa tu se na wan la. Mabana ka ngaichan ho, kan thupna ho. Nangma lung hei ka san thei ni dingin Pathen. Ni pia ko ni wa chan su ma ko ni ma sa ni se min chi. Pakai, nam ti ko ni sa ma yang tu ka pa na. Chin nei pa, akum, pa te kan ni na ko na. A service te ho, nangma thangvah, nangma thangvah, nangma thangvah ka nei na ho jouse hin. Adol dol a nangma nei sanpi uva. Ngaito sanga, kal lam tia nangma. Pathen nei bu ding ti deisahna. Ijakai a na thu, thu ding a ya na thangvah kuma Pakai Jesu Christa min a kong tao ahi. Program kichai nai. Program kichai nai. Um nai. Ha? Program kichai nai. Kichai nai. Birthday. Ka. Ka. Chi pha chu kan diu. Te pha chu kan diu ni. Chi hi cha pha ma. Kilau din tin. Ni chu chu i chei chei u le. I sei in taona na ding, chalon na ding, kikhen na ding.